Kkuh bni bi păng mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, kmei kiăng đŭng đĭ hŏng klei ruă ruêh kơ klei hdĭp, kơ klei bruă mă. Pô tơpul Yuăn ñu pơdah kơ klei soh, leh dơ̆ng pơdah kơ bi păng kơ klei hdĭp kơ knŭk kna lăn čar Việt Nam. Kiăng mâo klei tŭm tư̆ tŭm đơr, kiăng hŏng klei đĭ piar. Yua mơ̆ng pă anăn ană mnuih ta mâo lĕ mơh, Yuăn mâo lĕ mơ̆n. Ta mâo sa yao, mâo čŏ ngui pô dih. Pô anei, ƀuôn sang ta, kah ta thâo đĭ piar anei yơh. Pô hlei thâo tiăng pui, tiăng pui lan, pô anăn ñu thâo kđi yơh. Ƀuh mâo phara lei, klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mnuih ta ƀar lăn ala wăt jring jre đe Bahnar. Ta khăm mâo klei tơpul. Ta đĭ piar. Tơdah klei hdĭp ta nao hơpuh sang ta yơh. Ƀu kiăng ayŏng, ƀu kiăng adei, ƀu kiăng knŭng, kiăng plei pla, ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ anăn lĕ, yua dah mơ̆ng đưm đă hlâo, yă ta đưm đă hlâo dih. Ih ƀuh leh, klei hdĭp ta tŭ ta mâo. Tŭ ta čơrgơi, tŭ ta čơmâo. Mơ̆ng ta, ta dôk hčâo ñu tañ bih. Klei rơgơi ta dôk hčâo knŭk ta thâo tŭ anăn nĕt thâo pơmĭn. Yua anăn mnuih hdĭp lăn ala ta tui ĕp tơ mnuih tơpul. Kiăng mâo tơpul ta mâo găp. Ƀu mâo knŏng djuai mâo ta lĕ amĭ ama ñu khăm mâo ană biă. Mâo ană biă ñu mâo knŏng djuai anei yơh. Anăn kah ñu thâo kjăp, thâo mâo sa boh čar, thâo đĭ piar klei bi ƀơ̆ng. Yua anăn. Yang tui hŏng knŭk kna ƀing phung roh kơ đảng cộng sản Việt Nam anei hiưm pă. Ñu kiăng mâo găp mơh, ñu kiăng mâo knŭng mơh. Ñu ƀu kiăng ôh. Kdŏ knŏng tơ ñu kiăng thâo ƀơ̆ng đuč mĭt wa. Ană tring. Yua anăn hă anei lĕ tăng Yuăn ñu pô. Ăt kăn kiăng lĕ mơh, kơ klei hdĭp kơ ñu pô. Ană biă ñu pô ka ƀu lĕ mnuih črê bê. Biă hĕt kơ ta. Yuăn pia anăn người thượng ta. Wăt người Bắc kơ kă mơh, miền Bắc dih. Vùng cao dih. Ñu lăng ta ƀu djŏ sa čô mnuih mơ̆ng tơpul kơ ñu ôh. Tui hluê kơ ñu kiăng ngă. Ih lăng yơh klei hdĭp kơ phung roh anei. Ñu mâo klei kăm pŭ ôh mĭt wa. Knŏng lĕ brô hă anei ñu nhập quốc tế dih, ñu thâo lu, ñu bi kdŏng dơ̆ng kơ ñu. Đưm dih năm 96, 97 dih, 95 dih, hiưm pă. Ñu ƀuh črê ta ñu mưč mač pơ mă. Ñu lăng ta anăn ƀu djŏ mnuih ôh. Ñu lăng mdăng ta ñu dih yơh. Săm truh ñu nao nhập, hội nhập quốc tế dih hă anei lu ñu vượt biên nao čar êngao dih, ñu đuĕ čar dih, đuĕ čar anei ñu ƀuh lu dih. Jing anăn ñu mâo klei bhiăn, ñu thâo kăm pŭ kơ dơ̆ng ta ñu pô. Mă thâo kăm pŭ ñu ƀuh kơ lĕ bi păng ơi yă, knŏng djuai plei pla ñu ngă ƀu djŏ anăn mơ̆ng anăn ñu ƀuh yơh. Ƀu brei piăt msĕ tơ gru đưm đă hlâo anăn ôh. Yua anăn klei anei anăn kâo kiăng răk brei tơ ih biă mĭt wa. Diễn đàn ñu iâu anei lĕ tơlơi arăng tơña kơ ƀing bruă, ƀing thâo hluh anei lĕ pô ñu iâu anăn luật sư. Ñu iâu tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, ñu lĕ mâo trụ sở ƀơi anih Thái Lan, Bangkok, Thái Lan. Yua anăn ñu brei đại diện brei, brei tar ƀar mnuih lăn čar Việt Nam, brei ƀuh, leh thậm chí ñu pơhrăm kơ mnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hrăm kơ klei bhiăn mơh ñu iâu bộ luật dân sự, bộ luật nhân quyền, bộ luật dân sự, ñu brei pơhrăm. Yua kơ lĕ, ñu brei ih pơhrăm jing mơh, ñu brei ñu kiăng ih pơhrăm lĕ, ñu pơhrăm ih lĕ, ñu kiăng ih kiăng pơrai tơdruă mơh, ñu pơhrăm ih, ñu kiăng ih bi kdơ̆ng ƀing phung roh tơ ñu. Tơdah hčâo ñu lĕ ƀu dưi ngă ôh, ñu pă, ñu brei ih pơhrăm kah. Ih dưi bi kdơ̆ng yơh hŏng ƀing phung roh, knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam anăn. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn ñu lĕ anei. Arăng tơña kơ tơ ñu, yua anăn tơña kiăng ñu lĕ klei Yuăn iâu anăn phỏng vấn. Anăn kâo răk klei Yuăn anei, Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo quốc tế và tự do tôn giáo ở Việt Nam. Nguyễn Đình Thắng anei nă, Hồ Đức Hòa, anăn dua tơpul anei ñu tơña anei rei kơ bruă tơlơi kih kal klei bhiăn mnuih. Leh dơ̆ng hŏng klei kăm pŭ klei đăo Aê Diê pơ anih lăn čar Việt Nam hiưm ñu. Yua anăn sơkơi anăn tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng anei lĕ ñu lĕ kơ lĕ. Tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng lĕ bruă ñu mâo mâo anet ôh, leh dơ̆ng ñu tui mâo có tiếng tăm mơ̆ng thế giới, mơ̆ng anih quốc tế. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei kâo răk thâo kơ klei Yuăn. Ñu iâu anăn phỏng vấn tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng về hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo. Leh dơ̆ng hội nhập thế giới về thay đổi Việt Nam. Yua kơ lĕ ñu kiăng lăn čar Việt Nam kiăng plih hĭ kơ klei bhiăn đưm đă hlâo dih, jing ñu ngă sat ană mnuih, tơ mưč mač ƀing tơpul đăo, leh dơ̆ng kah phung tơdruă, leh mưč mač kơ lăn čar kơ ñu pô. Tơlơi sơkơi pô Nguyễn Đình Thắng anei lĕ, ta ƀuh ñu lĕ bi păng bruă ñu kiăng hŏng klei tŭm tư̆ đơr ñu kiăng. Yua ñu thâo mưn, ană biă plei pla knŏng djuai ơi yă ñu pô, ñu gŏ lăn ala arăng. Anăn brei ih ƀuh lă. Yua kơ anăn klei anei, ñu iâu pơdah kơ mei pơdah pơđŭng asăp klei ruă ruê anăn brei ta thâo pơñen. Yuăn mâo Yuăn hiam, mâo Yuăn sat. Hgĕt kâo lĕ kiăng yua mâo kâo lĕ lĕ Yuăn hiam mâo Yuăn sat. Yuăn sat lĕ ñu ƀu pô kiăng pơhrăm ôh. Ñu ƀu brei thâo, ƀai Yuăn sat, Yuăn sat kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu kăn brei ih hrăm hră truh tŭ lĕ mơh. Ih ƀuh. Khă dah ih hrăm hră mơ̆ng anih 1 truh anih 12, tui anăn ih hrăm. Kiăng mơ̆ng ih kiăng hrăm hră, dơ̆ng kiăng mâo bruă mă ñu brei ôh, yua hgĕt. Ñu brei ih dôk ŏng sang yơh. Mơ̆ng anih 1, anih 2, truh anih 12. Dah ih mâo prăk lu ƀiă dơ̆ng ñu kăn tơm ih đei sat nă. Ih tuh prăk kơ ñu, pơkưt bruă ñu brei ih. Ñu brei ih tơ ih đĭ bruă ñu pă. Ih đĭ bruă lĕ ñu brei ih ngă nai. Tui anăn nah. Ih ktưn ƀiă dơ̆ng hgĕt ñu nao, ñu brei ih ngă bruă giao thông. Ih ktưn ƀiă dơ̆ng, ih ƀu nao mâo bruă đei ñu, leh dơ̆ng. Ñu brei ih ngă bộ đội, công an, an ninh, tui anăn nah. Ƀu mâo đĭ, mă ih lăp 12 mơ̆ng bằng cấp anei dih mơh, ƀu mâo tah mĭt wa. Yua anăn, anăn pô Yuăn hiam leh hiam ƀă. Yuăn hiam ñu ƀuh leh ơi yă knŏng djuai plei pla ñu lĕ, ƀu thâo khăp. Ñu huĭ ngă knuih kơ ñu pô chiến trường quốc tế anăn. Ƀiădah ñu pơhrăm kơ ană čri pê ta, ñu pơhrăm pô hlei lăn čar Việt Nam ƀu ka thâo ƀing thâo luh. Ñu brei pơhrăm tơ gơ̆ brei kdơ̆ng hŏng ƀŭng phung roh. Dăng tơ ñu mơh. Yua anăn kơ ñu yua anăn, thế chân tơ ñu. Huĭ dah quốc tế phat kđi ñu lei pih tăm tơ ñu anăn yơh. Yua ñu jing mnuih Yuăn mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu chiến thuật tơ ñu nao anei, hdră tơ ñu nao anei lĕ kiăng hiam ƀă. Kiăng arăng thâo pap kơ ñu. Leh dơ̆ng kiăng ană čri thâo pap kơ ñu mơh. Leh dơ̆ng brei ñu giữ chân tơ ñu, kiăng kjăp kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu mơ̆n, pô ñu mơ̆n. Anăn, ta pơmĭn klei anei Yuăn pia čri, čri ƀu kâo mâo hiăp leh Yuăn. Čri ta lĕ eo kô̆, eo čŭ, ăt ƀơ̆ng tơkuih sel leh. Ƀu mâo pha reo. Eo kô̆ ñu ƀơ̆ng mơh. Hlâo ñu ƀơ̆ng ñu čŏm hlâo mơh. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ñu pel hlâo mơh, hlâo ñu ƀơ̆ng eo kô̆. Pơ eo čŭ mơh tah, ƀơ̆ng klon pơpăt, tăm blâo, tăm kô, tăm anăn yơh. Thâo krăn lăn, thâo krăn ƀơ̆ng pơjel yơh. Tơ anăn eo čŭ anăn. Pơ Yuăn anei hiam pă pô eo kô̆ anei, ta lĕ ñu, ta lĕ hiam ƀiă ñu hiam ñu thâo pơhrăm ih, kiăng ih thâo pơkdơ̆ng klei ƀing ană čô ñu pô mơh. Ƀing knŏng djuai ñu pô mơ̆n. Yua anăn sơkai anăn Nguyễn Thắng anei lĕ, ta lĕ ñu jing mâo tiếng tăm. Ta lĕ mơ̆ng thế giới anei arăng lăng hmư̆ pơhiăp kơ ñu. Ñu nao mơ̆ng klei luật nhân quyền, luật tôn giáo ñu nao pih, ñu brei ñu hrăm thông qua pih kơ luật anăn. Ñu arăng yap lĕ či, Yuăn yua ñu, yua tiến sĩ. Tiến sĩ ană čri pô rơgơi knŏng knăk prŏng yơh. Ñu tui pơhrăm kơ arăng. Yua anăn anei kâo răk brei kơ arăng thâo dơ̆ng hăng ta lĕ. Akŏ pơblang ñu yua lời giới thiệu. Chúng tôi giới thiệu bài phỏng vấn tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, Tổng Giám đốc ñu yua kiêm Chủ tịch BPSOS về ý nghĩa của hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế sẽ tổ chức ở thủ đô Hoa Kỳ từ ngày 28, ngày 29, 30 tháng 6. Jing tlâo hruê jing. Những điểm chính thức được trình bày trong bài phỏng vấn. Sách lược của BPSOS vào năm 1998 là giúp người dân trong nước chạy đua với nhà nước về hội nhập quốc tế bằng cách tạo cơ hội và cung cấp phương tiện để người dân trong nước nhập vào các sân chơi quốc tế. Ñu mthưr kơ pih pang bruă knŭk kna anih lăn čar tơpul lăn ala brei thâo mŭt ƀai anih kơ knŭk kna kŏ prŏng. Ñu yua sân chơi anăn, tlei ngui ngor, mă mơ̆ng tlei ngui ngor ñu thâo đĭ piar. Tơdah mnuih hdĭp lăn anăn, ƀuh mâo tlei ngui ngor, ƀuh mâo giá trị anei dih, jing ñu yua anăn, jing dôk hŏng anih, ƀu thâo phát triển ôh jing. Ñu mâo giá trị anei, mă mâo giá trị, mă mơ̆ng ta lĕ ta thâo ngui ngor, thâo čŏ ngui anăn, ñu yua anăn, ñu phát triển ƀiă, đa thâo pô anei, đa thâo pô dih, đa thâo pô dih, đa thâo pô dih. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn tlei mei đung asăp anăn lĕ brei ta ƀuh yua kơt êngiê ñu. Yua kơt kơ arăng tưm ƀiădah tlei sang hră dŏ ñu mâo tlei bhiăn pơdơi mơh. Kiăng ih pơhrăm sa đei mâo tŭm mnĭt, 10 mnĭt, ƀiădah 15 mnĭt, brei hđeh ñu pơdơi. Brei hđeh ñu pơdơi kơ ñu biă pơngiê ñu mâo tlei mĭn, ñu mŭt klei sang hră ñu hrăm mâo tlei rơgơi dơ̆ng. Ƀu mâo pha ria mơh tlei hdĭp ta anei, ñu yua sân chơi quốc tế anei. Ih khăm nao ƀai anih sân chơi anăn kŏ prŏng anei dih, ih khăm ƀuh tui hŏng tlei hdĭp kơ čar arăng. Leh dŏng kiăng đĭ piar lăn ala kơ ñu pô mơh. Yua anăn. Yua anăn anei ñu lĕ mă mơ̆ng thŭn năm 1998 dih, leh dŏng mâo mdơ̆ng mthưr. Anih lăn čar Việt Nam kiăng mŭt ƀai anih kơ ƀô tơpul, pô kŏ prŏng, pô mă bruă tar ƀar lăn ala. Yua anăn ñu lĕ, anei, Quốc hội Hoa Kỳ thông qua luật tự do tôn giáo quốc tế năm 1998 và trong thời gian dài Hoa Kỳ đơn phương lên tiếng bảo vệ tự do tôn giáo toàn cầu. Ih ƀuh leh anei. Bi păng đưm đă ară hlâo dih, ƀu djŏ bruă anei, sui, sui, sui kơ anăn leh. Quốc tế arăng iâu mthưr sa čô jing iâu kiăng mnuih rơngai klei đăo. Yua kơ arăng mpŭ mă klei đăo, yua bi păng arăng lač klei đăo yơh. Hăng klei sĭt nik, klei đăo yơh nao hăng klei tơpă. Klei đăo yơh mâo tơpul. Ƀiădah amâo mâo klei đăo lĕ, ñu amâo mâo tơpul ôh. Mâo amâo mâo tơpul ñu ngă ñu hil mâo klei bruh. Dah sang anôk leh mâo ayŏng mâo adei. Dah plei pla leh mâo knông djuai. Ƀiădah ƀing tơpul ta yua klei đăo anei ñu ƀu mâo pơkah mâo tơpul ta. Ƀu mâo yua knông lei, hlei pô đăo jing knông mbĭt. Hlei pô đăo jing ayŏng adei mbĭt, bi păng jing thâo pơru anei rei. Klei hdĭp klei bi ƀơ̆ng grăp anei mông grăp yơh lĕ. Yua anăn yơh. Yua anăn anei arăng ñu lĕ. Có thể nói, mục đích của chúng tôi là những người yêu tự do tôn giáo toàn thế giới, muốn kết nối lại với thế giới toàn cầu. Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế là một trường học tất cả các nhân loại, quy tụ các lực lượng quần chúng toàn thế giới để chung sức bảo vệ và phát huy tự do tôn giáo toàn cầu. Ih ƀuh yơh. Yua anăn klei gum gôp, klei iêu mthưr, ƀu djŏ pơkah phung anei phung, kiăng mâo klei mnôm leh hăng klei gum gôp hăng đĭ kyar klei bi ƀơ̆ng. Yua anăn. Ñu kñăm anei klei kiăng klei bi ƀơ̆ng sel mĭt wa. Tơdah ih ƀuh mâo klei rơngai anei knŏng nao brŭng, nao brŭng, brŭng anăn, djăp čar hlei mơ̆ či kơ pô. Leh lăn čar Việt Nam ñu či rai mơh, ñu mâo đĭ kyar. Ƀu mâo kŏn pô hlei kŏn tăm kơ ñu. Hdrei kăn krô hră jrum ñu ară kăn blei leh, ih ƀuh yơh. Khădah knŭk kna Việt Nam ñu mdrŏng ta tih ka ni tơ mĭn. Samơ̆ ñu pă. Klei ñu mdrŏng ñu ngă kphê hàng tỷ, hàng tấn. Pdê, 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 ƀu blei ôh, pă ñu, ñu knŏng ƀơ̆ng ñu mâo, đĭ kyar mlăn čar yơh. Yua klei hdĭp ană mnuih anei lĕ ih mâo leh dram gơnam, ih khŏm thâo sĭ mơh ñu thâo sĭ mlia. Kiăng ih sĭ kơ ngă, ih mă prăk anăn ih kra sang yơh. Djŏ mơh ih mă pdê anăn ih nao kra sang thâo ôh. Hơnei kyâo ih djiê leh, ptâo ih djiê leh, lăn ala ih pih leh. Ƀiădah ih thâo giao dịch hàng hóa ih pă. Ih nao dưi blei čar dih, ih dưi nao čar anei, nao čar dih, ih nao thậm chí ih nao blei lăn čar Mi thâo mơ̆n. Ta ih hợp tác song phương ñu yơh. Anăn anei Việt Nam hă anei ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu lĕ. Ƀrư̆ hruê klei kinh tế tư tưởng, kinh tế suy sụp. Ƀu thâo đĭ kyar ôh. Leh dơ̆ng trong nước Việt Nam hă anei lu cho các nước quốc gia mkăn kiăng xâm lược, xâm hại Việt Nam hlei Trung Quốc ih ƀuh mơh. Thậm chí ană ƀuôn sang ta anei čar kmar anei công ty Trung Quốc lu tăm xâm nhập một đa công ty pin, đa công ty gỗ, đa các loại công ty vân vân. Săm tương lai pơ anei pơ anăp dih ñu ƀu thâo, ñu ƀĭt nước lợi pơ anăp ñu đĭ cộng sản. Ñu ƀu thâo kơ ngăn lợi kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Ih ƀuh lăn ană ƀuôn sang plei pla anei sĭ pih yơh. Djăp anih djăp kwar ñu sĭ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng čư̆ sĭ pơ čư̆, mơ̆ng êa sĭ, mơ̆ng êa mơ̆ng Yuăn sĭ, ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo kơ tương lai. Arăng chiếm lược, arăng chiếm lược lăn ala ñu pô kăn thâo lei. Knŏng ƀing tŭ pơrngao ñu ƀuh. Yua anăn mĭt wa anăn tlei kâo mđung dê lĕ kơ pih păng kâo pơmô tu kơ tlei anei. Sa čô dôk hăng kơ blŏng čư̆. Pơ sa čô dôk pơ lăn, 10 čô dôk pơ lăn. Anei ñu 10 čô ñu ƀuh mă dôk sa čô dôk blŏng čư̆ ñu ƀuh. Quốc tế ñu lăng kơ Việt Nam ƀuh mâo phara ñu ƀuh. Hlei ƀing mnuih Việt Nam ñu đuĕ čar êngao ñu lăng trŭn lăn čar Việt Nam anăn. Rĭm mnĭt mông, rĭm mnĭt hruê, arăng kiăng pơdjai, arăng kiăng xâm lược lăn anăn. Săm ƀing dôk mơ̆ng dlông arăng ƀuh kơ. Săm ih khă ñu ƀuh mơ̆, săm ñu pă arăng ngă anei, arăng mthưr kiăng kơ mâo tlei hdĭp. Kiăng ñu ƀuh kơ tlei arăng xâm lược. Pô dôk dlông, dôk pơgŭ, pô dôk dlông ñu ƀuh pih păng. Tơpă ih dôk sang, hăng čuôr, hăng phung sang, ih lăng trŭn pơgŏ pơ lăn ih ƀuh yơh. Pơ ƀing pơ lăn ñu lăng dê ih ƀuh lu mơh ñu ƀuh. Tui ñu ƀuh tui 10 čô, 20 čô anei ñu ƀuh. Pơ ƀing pơ lăn mơ̆ng ngŏ anei lăng trŭn mâo 1000 čô ñu ƀuh. Ƀuh mâo phara lei klei hdĭp ta ayŏng adei mĭt wa. Anăn hlâo mei pơjưh kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plei. Ayŏng adei plei pla khăp êng ƀing krăp dlăng mâo mnĭt mông mei mđung đĭ hăng klei ruă ruê Dega News. Brei ih dlăng, leh ih thâo pơmĭn, leh thâo pơñen kơ pih păng klei mei pơhiăp. Tơdah ôi ƀing ih ƀuh mei pơhiăp ka pơtŭm nŭm ôh, leh ka ƀu gĭ găl ôh, ƀing ih bình luận, leh brei dơ̆ng, brei kah pha lu lu mnuih pơkŏn dơ̆ng. Kiăng thâo kơ klei pơhing grăp mnĭt mông.